Kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo ho nia aliadu sira desloka ba subdistritu Maubisse, hodi hala'o kampaña ba daruak iha segunda volta, komunidade simu ho serimónia tradisionál. Iha abertura kampaña, kandidatu Francisco Guterres hato'o nia promesas ba komunidade subdistritu Maubisse. Kandidatu mais votadu iha primeira ronda ne'e hateten, karik eleitu sai prezidente, sei lori povu husi nakukun ba naroman, atu hadi'a povu nia moris tuir nia hakarak. Ita respeita pasadu, ita-nia istória tomak. Maibé, tempu to'o ona para ita atu hateke ba oin. Atu oinsá bele hadi'a povu ida-ne'e nia moris. Oinsá maka agora ita-nia juventude sira atu bele hamutuk ho ita, atu hakat ba futuru. Oinsá maka eletrisidade bele lakan iha uma-uma. Oinsá maka bee moos ba povu ida-ne'e. Oinsá maka estrada kuak sira-ne'e bele di'ak para povu lori ninia repollu atu tun ba iha Dili para atu bele fa'an. Oinsá maka osan mina-rai nian atu bele monu ba povu ida-ne'e nia liman. Ida-ne'e mak povu ida-ne'e hakarak. Lú-Olo akresenta katak sei kumpre Konstituisaun atu bele garante pás, estabilidade no unidade nasionál. Ha'u Lú-Olo hamriik iha Maubisse nia oin atu hateten katak ha'u sei garante pás, unidade nasionál no estabilidade iha ita-nia rai-laran. Ha'u sei la fahe povu ida-ne'e ba loromonu, ba lorosa'e. Ha'u sei hakuak povu ida-ne'e husi Tutuala ba to'o iha Oekusi, liuhusi rai-klaran. Ita ema ida de'it, povu ida de'it, inan ida de'it, aman ida de'it. Ida-ne'e mak ho ha'u. Ho ha'u hanesan kandidatu ba Prezidente da Repúblika. Prontu atu kompete ho ninia adversáriu, tanba nia iha aliansa forte, nune'e iha konfiansa atu manán eleisaun segunda ronda. Cipriano de Fátima, Martinho Batista, hato'o reportajen.